Webare munonga iwe orimu notureeba aha Tayari West Television nokukira munonga obuhereza bwaitu oburikuhitsyaho ebintu bitari bimwe na bimwe ebirikufa omu byanga bitari bimwe na bimwe ebya Uganda. Ahi ndikugambira ebi nyowe Job Namanya Apuuli nyemereire aha disiturikiti ya Kabale aha mbuga za disiturikiti egi kandi natunga omugisha ogw'okugamba na Senior Probation Officer ahabwa Kabale District Madam Monica Muhumuza Nzeirwe kandi ogu Niwe arikujunanizibwa enshonga z'abaana hamwe n'eminyeeto nangwa n'amaka gaitu okwe omu disiturikiti eya Kabale. Eky'amaani munonga ekyatureeta aha n'okugamba aha kiro eky'eriizooba ekya Day of the African Child, ekiro ky'omwana owa Africa. Nitwenda tumanye omwana wa Africa obugabe bweye bwemereire buta okukira munonga kunuya omu disiturikiti eya Kabale. Ekintu Kyo eky'obugabe bw'omwana wa Africa nibakikwata bata? Omu maka gaabo abaana aba baine obusingye ninga nibateganisibwa? Aha mashomero okwo ei barikuza bari gye ninga ebintu tibiboneire? So ebindi ebirengire ahari ebyo niinyenda mwakiire ogu n'omuhangu enshonga ezi azitwiremu kumara obwire bwingi nitwenda atugambire we ekintu nakireeba ata okukira munonga omu district egi eya Kabale. Madam Monica ori live aha Tayari West Television tugambire Oriire gye, ori kurungi, orunaku nk'oru nirumanyisa ki aha muntu wa Kabale? Webare munonga munywani wangye Job, kandi eriizooba nenda kwakiira ogwe weena oyekuumire ahari Tayari TV kandi omuri aka kasheeshe nenda kutwara omugisha gw'okukwakura n'okukwakiira omu izooba itwe eri turikwemurikira omwana wa Africa. Eizooba eri nirikuru omu magara g'omwana wa Africa weena kandi ndenda ngu kakye nyoreke ahabw'enki eri izooba riri rikuru. N'ekiijutsyo ahabw'abaana abaafeereire omu South Africa omuri Soweto omu mwaka gwa 1976 kandi obwe bakafa barikwemurikira eby'obugabe bwabo na munonga eky'obwegyese ahabw'okuba obwegyese bwabo bukaba butarikutwazibwa gye kandi ku baagiire kutambura aha nkuuto okworeka akeesharingo n'okutari kuhamya kurungi obwegyese oku burikutwazibwa, poriisi ekabateera amasasi abaana boona yaabaita. N'eky'enaku, n'eky'obusaasi. Kwonka abaana abo bakatubeera ekitambo ahabw'okuba Amahanga ageteeraine aha rukara rwa Africa gakaikiriza ngu babe eky'okureeberaho kihango ahari buri ihanga erya Africa. Okugira ngu buri gavumenti erikiririza mu mukago ogwe eteho embeera, eteho oburyo, eteho kyona ekirabaasa kukorwa ahabw'okuta omutindo gw'obuheereza bw'eby'abaana ahaiguru. omu ihanga eryo. Mbwenu itwe nikyo tubereire aha nk'aba gavumenti eya Uganda aha local government eya Kabale turikukwatanisa na Uganda nk'eihanga eriizooba okugira ngu tube abajurizi aha kurwanirira obugabe, aha kurwanirira embeera enungi ey'abaana aba Africa aba Uganda. aba Kabale. Mbwenu itwe nka Kabale, eky'eriizooba turashendekyeza eihanga ryona kwonka moving forward nitwe turaza kuba turikweteguurira ekiro ekyaitu kwonka omuri eki turagaruka aha balance sheet eyaitu, turaza ahariya aha rubengo kwereeba turikukora tuta aha buheereza bw'eby'abaana. Yego Job yaayambuurize, n'ekyabuzima abaana bari bata omuri Kabale? Abaana ba Kabale. Nabo bakyaine bingi ebi kyabarabanisamu. Twine abaana abatareega, twine abaana abu embeera yaabo erikurabanisibwamu okutandikira aha rurengo rw'eka, abazaire kunaganjura obujunaanizibwa bwabo, batahe baana byokurya, batahe baana bijwaro, abandi bazaire kunaga abaana omu nju bakabasiga bari bonka. abaana bonka kandi abazaire bariho batafiire kwonka kushanga bairuka munju bakarugamu bakasigamu abaana. Twine abaana abaranagwa ha nkuuto, ha kasasiro, ha marwariro, ha ma ofiisi, omu myanya eri isolated emyanya eyetongwire tukashanga abaana bari okwe ebisamunyu byabatahire mu kanwa barikuririra okwe abandi barikukabira okwe. Tukabaakiira kandi tukagumizamu tukabarondera n'amaka agarabaasa kubaakiira. Twine abaana ab'abahara abarikuzaara batakahikize myaka, abaana b'aboojo abu barikutorora kuza kubakora abashumba omu bagaiga bararenga Kabale, kukora mu mafaamu kuba abapakasi, kuza kuba abapakasi muri za Kampala n'eky'obusaasi. Abaana baitu b'aboojo barikubura mu mashomero n'omu maka tibariyo n'omu byanga byabo ahi barazaarigwa tibarimu. Mbwenu twine oburemeezi obwe ahamwe na n'abaana kugumaga bararuga mu mashomero batakamazire okushoma. Omwana kuba omu kasheeshe akatambura akagira ngu we takyenda kwega. Ebyo kunuya bikyariyo. Kwonka tituraza kuremuura. Tituraza kuremuura ahabw'okuba ebikwatiraine n'amagara tokaareka mpaka ohuumwire. Mbwenu turaza kugumizamu okukwatanisa kyarimwe n'abahi b'obuheereza abandi nk'ekitongore ky'obwegyese, ekitongore ky'eby'amagara, pooriisi, ekitongore kiramuzi, turaza kugumizamu tukwatanise na ebyanga ahansi, lower local governments, tukwatanise n'abeebembezi ab'okwe, tukwatanise ahamwe na ba colleagues baitu ba community development officers okugira ngu twarundaanira hamwe omurimo gw'obuheereza twagumanya twatambura riri eiraka rimwe ahabw'abaana ahabw'okuba buri nsi yoona buri ihanga ryona amaani gaaryo gari mu baana. Ekirungi eki turakorera abaana eriizooba nikyo kiraabakore ab'amaani omu biro by'omumaisho. Webare munonga wamuhurira kandi yakushoborora kurungi ogwe ni Monica Muhumuza Nzeirwe kandi niwe Senior Probation Officer ahabwa Kabale. Yakushoborora oku obugabe bw'abaana buri bukuru kandi iwe orimu notureeba niiwe kwiha hati okiihe omu mutima gwawe okitemu kikugumemu okimanye ngu omwana Oku waamukuza, oku waamureeberera, oku waamutwaza ni kikuru munonga oku araabe omu biro by'omumaisho. Nitwenda tukugaruzeyo omu studios ogumizemu nooreeba obuheereza bwaitu bwa Tayari West Television. Ndi Job Namanya Apuuli hanuya omuri Kabale.